5, 4, 3, 2, 1. Já, góða kvöldið og velkomin í þessa viðureign, kartöflur á móti hefnd. Ég heiti Bjartur Hafþórsson eða Sakila og ég er annar kastýranna í kvöld. Já, og ég er Sævar Snorrason, heitir þetta sem Assetja. Og ég held að það sé bara aldeilis von á hörkuleik í kvöld. Það er náttúrulega eins og þið vitið hefnd og kartöflur sem eru toppliðin í neðri deild og þessi lið eru ósigruð bæði og meiri sé að kartöflur hafa tapað einu mappi og hefnd engu. Hafa reyndar einu sinni held ég gert jafntefli á mappi en ég er ekki alveg klár á því. En já, þetta verður hörku spennandi leikur og þetta er bara þarna fyrsta sætið. Já, satt að segja, þetta eru tvö mjög sterk lið. Virkilega sterk lið og ég held að það verði bara alveg gríðarlega spennandi leikur í kvöld. Við förum kannski aðeins yfir liðin að þá kartöflu megin erum við með Endertat, Meatloaf, Fez, Moonman, Brynkilius, Audda og hefndar megin erum við með Hafakúl, YZ og YZ, Axel, Eidda, Sósu og Placeholder. Og já, fyrsta mappið í kvöld verður Ilios eins og hefur verið í þessari umferð. Geturðu sagt okkur eitthvað Ilios, Sævar? Þetta er control map, sem þýðir þá að bæði liðin berjast 1 punkt að halda honum upp í 100%. Gaman að segja frá að Ilios þýðir sól á grísku. Við skulum bara vona að sólin skíni á bæði lið hér í kvöld og við fáum skemmtilegan og jafnan leik. Svo má tjatti endilega láta okkur vita hvort liða heldur að vinna þennan leik, það væri gaman að sjá það. En þá erum við bara að fara að byrja. Og við sjáum það að kartöflur virðast ætla að fara einhvers konar variant af Brawli. Þeir eru með Rein Sarju og Lucio til þess að geta spýtað inn og Trace er væntanlega til þess að valda einhverjum skaða í baklínunni. Þeir hafa verið öflugir á því. Já, þeir eru mjög góðir á því og hefndamegin eru þeir að vinna með Roadhog Winston. Og svo er þeir með Widow sem er nú ansi sterk á þessu mappi. Já, það verður spennt að sjá hvort að kartöflur ná að díla við Widow annars Eidda.
Já. Jæja, og liðan mætast hér og Axel er strax stokkinn inn. En hann er tekinn út mjög snemma af Audda en þeir svara fyrir það með því að taka endurtat á móti. Það er dýrkeypt fyrir kartöflur að missa maintankið sem svona snemma. Já, og hér kemur stór krókur en þeir ná ekki að fylgja upp eftir honum. Og Sósa er tekinn út. Kartöflur virðast vera með pínu litla yfirhönd hérna en Axel er hins vegar kominn tilbaka. Og Eiddi fellur. Úff, og þetta lítur ekki vel út fyrir Hemd hérna. Wise reynir að klóra í bakkann með húki en gengur ekki. Og er væntanlega tekinn út eða hvað, já. Þannig að kartöflur taka fyrsta bardaga. Gríðarlega vel Sæðis upp til að mæta þeim. Já, þetta var vel spilað og það verður spennandi að sjá hvort þetta helst svona eða hvort að hitlið næri jafnvel að hefna sín. Þessi var flottur. Og Axel er kominn aftur inn í baklínuna og Haffi með honum. En Endurtat er aftur ekki út og sömuleiðis Eiddi en Fes nær Axel líka. Fes að gera stóra hluti. Já, en stór krókur frá YZ á Audda og það er jafnt núna. Og Hólhók kemur út. YZ. Og Eiddi er farinn af Widow og yfir á Echo. Og það virðist vera að þessi bardagi sé að snúast í áttina Hemd eða hvað. Hænunni kemur út frá Sósu. Þeir ná 2 og þeir ná 3. Og þetta virðist bara vera spurning clean up á Endurtat hérna og það er komið. Já, og Fes sömuleiðis. Reynir að tefja en er tekinn út. Og Hemd ná að snúa þessu hérna aðeins við. Og pússa aðeins upp. Og glugginn kemur út frá placeholder. Og Eiddi tekur út Moonman í gegn gluggan, eða hvað? Já. Og þeir standa bara og bíða hérna í kartöflum. Bíða þetta af sér og bíða væntanlega eftir að Moonman komi tilbaka. Þeir eiga 3 ult. 5 ult. Þeir eru þetta í 6 ult. Já, vá. Út kemur fyrsta. Og Shatteri kemur á þetta er en gott beat. Og Immortality Field. Beati kom út báðu megin. Spurning við munum örugglega að fá að sjá fleiri ult hérna í þessum bardagi eða hvað. Já, Primal Rage kemur út frá Axel. Og Fes er tekinn út. Hemd eru fleiri. Endurtat pinnar en nær engum. Og Hemd virðast vera að ná að snúa bardaganum sér í vil áfram. Spurning hvort að kartöflur hefði átt að grúpa betur upp og hreinlega bara bíða þetta aðeins af sér. Þeir þurfa að gera það núna. Já, það er allavega svoleiðis og 30% eftir Hemda megin. Þeir eru komnir yfir kartöfluna í prósentum og halda pointinu. Þetta lítur ekki alveg nógu vel út fyrir kartöflur eins og staðan er núna. En það má ekki gleymast að þeir sitja á 3 últum. Já, á meðan að Hemd er bara með 1 og kartöflur eru búin að grúpa allir upp. Spurning hvort við fáum að sjá graf hérna. Og tíminn er Kemur naumur Hólhókið. og gluggi frá Hemd. Kartöflur voru Þeir einhvern veginn bara of lengi að byrja að nota sín ult. Hreinlega Og gáfu þeir ná Hemd ekki ekki að fyrir að snerta. byggja þau upp. Og það er bara þannig að fyrsta round er þá Hemd í vil. Það er spurning hvort að kartöflur ná að svara þessu hérna. Þetta var nú, já þetta var hérna Gríðarlega ekki tæpt. alveg einhliða. Nei, alls ekki. Alls ekki. En það er spurning hvort að kartöflur hefur hreinlega átt að reyna að nota eins og grafið snemma til þess að geta náð yfirhöndinni og snúið þessu við. Ja, hugsalega hefði það getað bergað þeim. Mér sýnist, já, Hemd ætlar að halda svipuðu kompi en þeir eru komnir yfir í Torbjörn og svo eru komnir á Sariu í staðinn fyrir Roadhogginn. Og Fes er komin yfir á Symmetru Hemda megin en það var bara til að teleporta það úr spawni þannig að hann fer aftur yfir á Tracer.
Axel tekur erfiða stöðu. Endur það mun ekki ná hann uppi. Já, það er mikil pressa frá Hemd hérna. Og Turretin náttúrulega hjálpa til með það. Haffikúl nær að búpa Meatloaf út af mappinu. En það er harður bardagi hérna á pointi, Auddi fellur sömu leiðis. Virðist vera að fara Hemd í vil aftur hér, þessi bardagi. Á hægrandunni er Sósa að dóla sér á Torbjörn. Og Hemd hreinsa upp restina af kartöflum hér og pússa fram og kappa point. Og það er engin últ komin enn sem komið en að stýttist í Primal Rage hjá Hemd og glugga hjá kartöflum á Baptiste. Fes swappar Tracer yfir í McCree. Og það er mikil pressa frá turretinu. Og kartöflur reyna hér að taka high ground og ná eydda. Bara sterkir inn. En Axel er komin í bak. Og hendir í Primal Rage. Ætla greinilega að valda svolítið usla. En Meatloaf hreinlega bara tekur hann út. Og turretið er farið og endurtakið til Shatter en nær því miður engum. Wise nær að búbla sig. Og glugginn kemur á út. pointið. Og ná hugsanlega kappa eða hvað? Nei, Endurtak tekur stórt Út kemur grafið. Eitti fyrir guð. Þremur. Þetta er rosalegt kombo. Þeir ná hérna Molten Core og Grafi og hreinlega hreinsa kartöflur bara auðveldlega upp. Gekk ekki alveg nógu vel á kartöflum hér. Munaði litlar hefði náð að taka pointi í smá tíma samt sem áður. En þeir eiga gluggan og það styttist í hans og dregana. Og hann Haffikúl nær að reyndar að taka Audda út hérna á milli bardaga. Já, í byrjun bardaga segi ég. Það er mikil pressa í gangi hérna frá Axel. Fes nær að taka Audda. Og Axel, en Auddi fellur á móti og Fes hendir í hænúnið. Fes að gera góða hluti hérna. Leysholdir nær hins vegar að taka hann út, en nú verða kartöflur að snerta og reyna að taka pointið því annars er þetta hreinlega búið fyrir þá á þessu mappi. Grafi kemur út aftur frá Hemd. Og þeir virðast hreinlega bara vera að klára þetta hérna, þetta mapp. Fes kemur inn og reynir að, nei, Auddi fyrirgefðu kemur inn og reynir að snerta þetta. Og mér sýnist enginn ná að snerta og þetta mapp, fyrsta mapp, fer til Hemdar. Þannig það er 1-0 fyrir Hemd. Það verður spennandi að sjá hvað kartöflur draga úr pokahorninu hérna á hybrid mappinu sem að þeir fá svo velja. Nú fá að sjá play of the game frá Sósu. Væntanlega er þetta Molten Core inn í grafið eða hvað? Já, mér þykir líklegt. Þykir að gríðarlega líklegt. Já, þetta er bara einmitt það. Það var vel spilað hjá honum. Þetta var mjög vel gert. Og fékk últi bara rétt áður, þannig að það var kannski tæft að þeir myndu ná að nota þetta en það tókst. Og kom svona gríðarlega vel út. Já, Hemd eru gríðarlega sterkt lið. Já, og þeir eru bara góðir í að setja pressuna. Þarna voru þeir með Axel eiginlega bara kýtlandi non-stop og sömuleiðis eyddi þarna á Ekko að valda usla aftanfrá frá öðrum vinkli og sömuleiðis með Turretið að svona annars svæði segi og svo framvegis. Þannig að það er alveg erfitt að svara þessu fyrir kartöflur. Já, algjörlega. Axel náði að taka góða vinkla þar sem að kartöflur gátu illa bara gert eitt við hann. Algjörlega. Og þetta var svolítið það að kartöflur spila líka rosa þétt saman og eru 6 saman og vilja svolítið fá að berjast á einn vinkil í einu og fá hreinlega bara allir að fókusa á það og það getur verið svolítið erfitt þegar koma árásir frá svona mörgum áttum í einu. En fyrsta mapp er orðið ljóst, eða næsta mapp fyrirgeði, er orðið ljóst og það virðist vera Eichenwald sem er gríðarlega skemmtilegt mapp. Gríðarlega skemmtilegt, flott mapp. 2CP mapp sem er nú ekki í uppaldi hjá mörgum. Ekki er það reyndar 2CP, það er hybrid en Það er rétt hjá þér, en 2CP kemur á eftir og vissulega er hins vegar point á þessu mappi. Það er point á þessu mappi.
og oft vill þetta nú vera þannig að annarkvort nær fólk að halda pointinu eða payloadið fær alla leið. Það er ekki oft sem að þetta stoppar á miðjufeysinu. Nei, maður er ekki séð það oft. En það kemur fyrir, en þá er það yfirleitt snemma. Það verður áhugavert að sjá hvað þeir gera hérna og einmitt hvort að kartöflur ákveða að halda sig við þetta rush comp sem þeir eru að spila eða hvort þeir vilja breyta til þess að svara þessu eitthvað öðruvísi. Þeir voru náttúrulega búnir að draga fram McCreeinn í staðinn fyrir Tracer til að fá stönnið og til að geta reynt að svara þessu. Svara þessari Echo sem þeir gerðu. Einmitt. Þeir stóð sig gríðarlega vel í sínu. Einmitt, algjörlega. En því miður var það ekki nóg. Það var ekki nóg í þetta skiptið, en það getur vel verið að það gera það hins vegar á þessum mappi. Já, það getur vel verið. Áttu þeir eitthvað svona uppáhalds username í þessum liðum? Það er nokkur góð þarna. Mér finnst placeholder rosalega skemmtilegt. Já, það er gott nafn. Og Sósan. Sósan. Já. Já, ég myndi kannski segja, ég held að mitt uppáhald sé Moonman. Það er bara svo gaman að segja það. Moonman. Það er eitthvað við þetta. Kannski skrítin rökréttafærsla en það er mín ástæða. Ég skil þið bara mjög vel, að gaman að segja það. Jæja, þá förum við að fara að sjá hvað gerist hér. Og þetta er point sem að getur verið mjög svona defender miðað og var það uppalega þegar mappi kom út og Blizzard náttúrulega þurftu að búa til þetta sideroute þarna við hliðina á tjókinu til þess að hreinlega brjóta það upp af því að það var svo rosalega erfitt að taka það en það hefur aðeins breyst. En það er mjög gaman að defenda þetta map. Og hér sjáum við bara strax að kartöflur virðast alltaf að halda sig við rosalega svipaða hluti nema hvað Moonman er komin yfir á brygg. Það virðist alltaf að vera það og hins vegar fara Hemd líka í Ransarja núna og eru með Genji og Tracer á attackinu. Þannig að væntanlega ætla þeir reyna að halda frontlinenu svolítið með Ransarju og senda hugsanlega Genji og Tracer á eitthvað flöng til þess að trufla afturlínuna hjá kartöflum sem er alltaf vesen. Já, það verður gríðarlega spennandi að sjá þetta Rein-matchup milli Hafakul og Endertat. Já, Endertat er náttúrulega sterkir Rein. Já, ég hef heyrt að Endertat í sumum hringjum kallaðir Suðurlandsskjálftinn vegna þess að hann fær svo mörg örsjattir og þau eru svo rosaleg. Hvar heyrðuð það? Já, ég bara heyrði þetta út undan mér. Já, ég trúi það. Við erum komin að stað og þeir virðast að fara vinstra með við turninn. En það er fljót svör og Fes nær að taka út Wise og frábær búbla þarna sem að bjargar frá tjartsinans Hafakul. Þessi bardagi getur algjörlega farið á hvern veginn sem en Fes fellur hér og það er stórt anti. Sjattir frá Hafa. Þeir strax komið með sjattir, nær reyndar engum en þeir ná að hreinsa alla upp. Antið hugsanlega lykilplayið í þessu. Já, Haffi þarf ekki sjattir til að ná til liðinu. Nei, hann þarf bara Önu sem er tilbúin að heala hann og það bara sveifla þessum hamri og hér kemur gott charge eftir sleep. Hemd fara sterkir inn, alveg gríðarlega dónalegir. Já, þeir eru bara komnir eiginlega alla leið að næsta punkti sem það er andskotin mikil pressa getur við sagt. Já, þeir skilja sósu eftir að pilotinu. Já, þeir eru bara kortir í spawnkamp hérna. En kartöflur koma út og ná að hreinsa Axel upp og Eidda. Spurning hvort að kartöflur hreinlega pússu of hátt upp hérna. Út kom annað eftir frá Hafakul. Já, það kemur út en það er ekki að skila miklum árangri og hann er hreinlega tekin út hérna. Og nú er Endertat komið með örsjattir og verður stæðið að sjá hvað hann gerir við það. Já, og enginn pússa pilotinu. Á meðan það er verið að trufla fyrir utan spawn að þá gleymdist í örfár sekundur að íta pilotinu. Þeir voru að því meirihlutan en og Endertat þetta var spönnuður út úr sjattirinu sínu. Og Nanoðu kemur út, spurning hvort það fá hann bleitið, já það kemur og það er rosalegt, Wise þetta! Vakalegt bleit! Hérna, þvílíkur villimaður!
Vá! Þessi bardagi er algjörlega hefndarmegin. Spurning hvort þeir ná að taka fes út hérna. Og þeir geta búa til smá stagger á meðan að payloadið sílast áfram í hurðinni. Þeir eru til að fara út hægra megin og mæta þessu. Ætla ekki að bíða eftir fes, þeir ætla að freista gefunar. En dekki kemur eins og út frá fes. Og grafið. Frá hefnd. En Immortality fieldið er stórt og risastórt tjattir frá Haffa. Þetta er mikil pressa, ná þeir að íta. Þeir taka þetta alla leið hérna. Eru komnir á síðasta legginn og eru núna bara spurning um að hreinsa upp, ná hugsanlega að taka fes og búa til smá meira stakkir, gera það. Og þeir pússa rosalega hart upp og eru bara komnir alveg upp að spawni. Og Haffi virðist bara vera sveiflaharmur eða hvað, hann fer upp á high groundið. Hvað ætlar hann að gera þar? Hann tekur pinn, nær engum, að endurtatt pinnir hann tilbaka og drepur hann. Spurning hvort að kartöflur ná að snúa þessu við hérna og taka einhverja vörn og þeir ná að taka Axel út líka. Engir tankar eftir, kartöflur, nei, hefndamegin og stórt. Nú kemur sjattarið. Nær að taka Sósu og Eidda og að meðan er placeholder tekin út. Og þá væntanlega pússa kartöflur eitthvað örlítið upp. Væsetta reyndar ennþá inn í liðinu en hann er að koma sér út. Og virðist til að takast það. Eða hvað? Kemur pinn frá Haffa en hittir engan og hann hreinlega fór of langt og er tekin út hérna. Þetta mun kosta einhverja mínútu. Kannski ekki mínútu en einhverja sekúndur að minnstakosti. Kannski 20 sekúndur eða svo. Dýrt play þarna hjá Haffa. Og við sjáum það einmitt að það kemur út nanobladeið. Þú var því bara með grafi. Og hreinlega drepinn. Þetta var verðspilað hjá hann. Svara með hænún sem reyndar nær engum. En þetta var hrikaleg svörun hann hjá kartöflum. 1 ult fyrir 2. En Haffi með enn eitt sjatterið og tekur QRT út eftir að liðan sem búið að ná 2. Og grafið kemur út bara til þess að klára þetta. En það er spurning. Nei, þeir ná hreinlega ekki að snerta þetta eftir að Brynkilíus er tekin út. Og kartöflur, nei, og hefnd íta hérna alla leið með 3:43 eftir á klukkunni. Þetta er erfitt fyrir kartöflur. Alltaf erfitt andlega að vita að hitt liðið sem komið alla leið með mikinn tíma eftir. Já, það má ekki gleymast að þeir geta ennþá unnið þetta, þó að þeir þurfa að leggja smá vinnu í það. Algjörlega, og það sem ég held líka mín tilfinning er svo að kartöflur séu hugsanlega líka aðeins sterkari á attack heldur en defense. Þá fær Endurtatt að leika aðeins meira lausum hala og vera meira aggro og taka fleiri sjensa, af því það er alltaf hægt að byrja bara púsið aftur, sem er ekki hægt á defense, af því að þú tapar fæti að þá ertu oft bara búin að missa pointið. Já, þá er það mjög dýrt. Það er rosalega dýrt, þannig að það er spurning, þeir fá að taka fleiri sjensa og það er spurning hvort þeir nýtast í það. En á móti kemur að við sjáum náttúrulega að Hefnd eru gríðarlega sterkir og þeir eru að komboa ultíinn sín vel og halda því vel og Haffi var gríðarlega fljótur upp í sjatter þarna, fekk hann ekki 2 þarna bara alveg bara á fyrsta pointi nánast. En nú er Haffi komin að bolta. Já, sem er reyndar að ég held hans besta hetja. Já, einhvers staðar er hittað. Þeir fara hérna ball and chain með Haffa á boltanum og Axel á Roadhog. Þannig að þeir ætla væntanlega að reyna að ná svolítið value út úr Haffa að gera vitleysu í baklínunni. Og kartöflur halda sig bara við það sem þeir eru búin að vera að gera. Væsetta fer hættulega hérna inn. Placeholder eru með high groundið og svolítið að spamma niður á þá. Fes kannski í smá hættu eða hvað. Haffi fer inn og Endurtatt nær ekki pinninn á hann. Slapp frá pinni. Mikil pressa líka frá kartöflum hann á önuna í baklínunni með Sarjunni. Hún þarf hreinlega aðeins að fara hérna fyrir hot. Endurtatt er slípaður og antiðaður hérna, en slípið er búið og hann komst út úr því og Eiddi fellur hérna. Kartöflur hugsanlega ná ykkur yfirhönd eða hvað, Moonman fellur á móti og Endurtatt virðist bara ætla að bakka hérna og bíða eftir Moonman. Hugsanlega hefði verið eitthvað value í því að klára bara að spila fætið út en það er spurning hvort að þetta borgi sig.
Satt fyrir inn snemma. Hann kominn grimmt inn en báðir supportar fallnir og Endertall líka og þetta virðist bara vera annað regrúp hjá kartöflum. Úff, stór krókur hérna til að stakkera FS og QRT fellur líka. Spurning hvort að Audin að halda sér á lífi, nei, gera það ekki. Og Hemd sita hérna á 5 næstum 6 últum. Það eiginlega, já, Bleitið alveg að koma og svo Transið sömuleiðis á meðan að það eiginlega komið dekk og Hænún og svo gluggi hjá kartöflum, setjast líka í graf. Með fyrsta últið, annað últið. Koma út frá Hemd og þeir eru strax konum með 2 pikk. Og þetta annað regrúp fyrir kartöflur. Og þeir sita ennþá á 2 últum, notuðu þarna 3. Þeir eiga ennþá Mines og Holhog og setjast í Trans. Já. Spurning hvort að Sosa geimi Transið fyrir Gravitonið hjá kartöflum. Og Mines eru komin út. Og hann nær 2. Og þeir virðast bara ekki að hleypa kartöflum út úr spáni. Nei, þetta lítur ekki vel út fyrir kartöflur. Nei, en við höfum nú séð lið koma sterkt tilbaka úr erfiðri aðstæðum með þetta. Algjörlega. Og núna eru Hemd búnir að nota öll sínu ult, reyndar styttist í nanóið aftur og Placeholder komin á Widow. En einmitt, núna eru kartöflur með 5 ult og Hemd bara með Trans, þannig að hugsanlega... Já, og Gravi kemur út. Gravi kemur út. Ó, fyrst nær doppelkill í því. Transið frá Sósur hreinlega kom aðeins of seint og hann fellur og Axel líka. Svakalegur. Hann rosalegur hérna. Og það bara Placeholder eftir að mér skjallast ekki. Og mér sýnist kartöflur ætla að taka, já þeir ná allavega einhverjum prósentum hérna. Já, virkilega vel spilað. Setja á Placeholder eftir og nú spurning hvort að Hemd næra contestet á einhverju viti og hvort þeir reyni það. Ég virðast að það reyna það. Þeir ætla að reyna það. Þeir eru komnir hérna inn en Axel fellur. Og Hænúni kemur út frá kartöflum og tekur Sósu. Og þetta erfitt fyrir Hemd. Þetta ótrúlega tæft, 99,7% og þeir náði. Já, ekki til þess að tryggja það, hugsanlega óþarfi en betra að vera öruggur. Algjörlega, rosalega dýrt hjá kartöflum, mikið últum, en þeir náðu punktunum. Já, og keyptu sér þannig 3 mínútur í viðbót í leiðinni. En Placeholder nær að taka FS út snemma hérna. Og þeir eru ekki með mikið til þess að svara þessari Widow á highgroundinu. Hemd eru hættulegir þarna á þessu highgroundi. Erfitt að ná þetta. Hreinlega að hreinsa kartöflurnar upp. Hann að gráða þær ef svo má orðið komast. Og þetta virðist bara vera annar regrúp. Þvílíkur Ripbaldi. Já, þetta var þóðalegt hjá honum. Haffi leikur sér aðeins að þeim hérna og hreinsar það svolítið upp til að búa til stagger. Fes hinn svarar Placeholder. Placeholder. Skemmtilega gert. Draga út Widow á móti. En þurfa þó að grúpa hérna upp til þess að geta nýtt þetta almennilega. Og Placeholder hendir í últið sitt. Þannig að Hemd eru með wallhacks. Já, Axel og Haffi fara inn og taka FS út. Mjög því sem veldur því hreinlega að 3 falla hérna hjá kartöflum og Auddi tekin út líka og nú þetta bara spurning clean up á Endertall. Já, og QRT ennþá inni líka. QRT inni en hann tekin út líka. Og það í rauninni Endertall komið með Shatter en málið að Hemd eru með 3 næstum 4 ult hérna til að svara því. Þannig að þetta lítur ekki alltof vel út fyrir kartöflur en Auddi nær að taka YZ út og Placeholder tekur hann út á móti. Shatter kemur og nær Sósu en Immortality bjargar honum eða hvað? Nei. En á móti kemur að Hemd fengu 2 pikk í millitíðinni. Þeir ná að pússa eitthvað örlítið, þurfa eiginlega að pússa hart inn og reyna að hreinsa upp það sem eru eftir áður en að restin kemur inn. Ná YZ inn. Axel að valda vandræðum með Primal Rage en hann lágur í lífi og Fes nær Eidda og Haffi Audda, þeir eru að treyta hérna. Axel stöðvar payloadið stund á meðan að Fes tekur Placeholder út. Virðist svolítið vera, hann að svara þessari Widow skemmtilega með því að hreinlega bara vinna dúalinn. Fyrstu nú með Haffa. Haffi með Mines
og virðist alltaf að droppa niður á það. Hann er Já, reynda og lári hann gerir það. Úff, þetta er mikil pressa, ekki mikil svæði sem að þeir hafa hérna. Úff, Shatter kemur og þetta er stórt! Kartöflur og spurning hvort þeir ná að pusha upp og taka þess að síðustu 2 út hérna. Placeholder nær Brynkilius og Audda. Er hann að ná að snúa? Hann er að ná að snúa þessu við! Vakalegur. Hann er að kaupa mikinn tíma og þeir eru að stoppa Peloti hérna og Haffin er að komast aftur inn. Þetta var algjörlega sóðalegt. Placeholder fellur hins vegar og YZ tekur Moonman. Það er bara QRT eftir. Hann fellur. Og þeir ná að stoppa þetta. Og Brynkilius reynda kemur inn, búbar sósu af. Virðist alltaf Virðist að íta þessu af. Nei! Og Axel fellur! Axel hoppar út af mappinu. Brynkilius er dálítið að ná að kontesta þetta. Spurning hvort hann nái að kaupa nógu mikið tíma til að komast inn. En Placeholder er komin aftur og nær að taka hann út. Endertott kemur inn á payload. Á boltanum til að tefja nær sósu út af sem er nanoaður. Og Endertott er að ná að tefja þetta gríðarlega mikið en fær á sig anti. Þetta getur verið dýrt. Haffi er að mæna við spawnið og nær 2 þar. En Endertott er ennþá á lífi. Það er eiginlega ótrúlegt. Hann er óbreytandi. Sér lengi á lífi. Og loksins náður að hreinsa upp en Auddi kemur og fer út af mappinu og Hemd taka þetta líka. Það var virkilega gaman að sjá þetta stól hjá kartöflum. Já, það var ótrúlegt hvað Endertott náði að halda sér á lífi lengi en þetta var eiginlega björgun af hálfu Placeholder vegna þess að hann tók hérna úr 3 og kom í veg fyrir það að kartöflur næðu að íta þessu alla leið. Algjörlega. Þetta var, hann má segja að hann hafa leikið hérna öllum íllum látum. Þetta var bara gríðarlega sterkt og hann á Play of the Gameið þar sem að HaFiCool fékk hreinlega bara frelsi til þess að lemja og lemja og lemja. Og það bara skilaði sér í því að þeir tóku hérna fyrsta point. Ansi hratt. Já, það var ekki mikill tími sem var liðinn þegar það gerðist. Og þá erum við að sigla inn í 3. mappið sem að gæti orðið síðasta mappið ef að Hemd halda þessu momentumi sem þeir eru komnir hérna upp. Já, og það er 2CP map. Það er vissulega 2CP map. Er það ekki alveg örugglega rétt hjá mér? Jú, eða Assault map eins og við köllum það. Eins og það heitir kannski svona officially. Þó að flestir tala um þetta sem 2CP. Og fyrst, þetta map verður Hanamura sem að hefur reynda verið sjaldséð í þessari keppni. Það hefur mest komið við sögu Volskaya en Hanamura er reyndar mitt uppáhaldsmapp persónulega sem að er óvinsæl skoðun líklega en þetta er mitt allra uppáhaldsmapp í leiknum. Ég ætla að glæðja þig og bara taka undir. Þetta er gríðarlega gott mapp. En er það þitt uppáhalds? Þetta er mitt uppáhalds 2CP mapp. Ok. Hvert er þitt allra uppáhalds? Var það kannski fyrsta mappi sem við sáum hérna í Ilios? Nei, ég get ekki sagt það. Nei? Mér finnst Lijiang Tower rosalega skemmtilegt mapp. Lijiang er frábært mapp. Það er einhvern veginn, það er svo gaman að því hvað það er mikið potential fyrir environmental kills nema á einu mappi og það er eiginlega skemmtilegasta brawl undir mappið í leiknum. Þannig að Control Center, það er rosalega skemmtilegt mapp, þannig að ég tek undir það en ég er spenntur að sjá hvað kartöflur ætla að gera hérna á defensinu á Hanamura. Já, það reyndar fá Hemd að velja og þeir eru ekki búnir að velja hvort þeir vilja byrja á að taka defense, þannig að það getur verið að það verði öfugt. En það er spurning hvað gerist hér, hvort að, já ég hugsa nú að mér finnst líklegt persónulega að kartöflur ætla að halda sig á þessu brawli því að þeir sýndu það alveg að þeir eru sterkir á því þó að það hafi kannski ekki alveg gengið nógu vel en samt hafa þeir átt rosalega góða rispur og það er eiginlega kannski einmitt helst Haffi og Placeholder sem hafa svolítið verið að slökkva í sig hjá þeim. Eiddi reyndar líka svolítið mikið á Ilios og forsaði þá til að svissa til að díla við Echo'na yfir á McCreeinn. Já, en satt skal segja að Hemd skipa rosalega öflugir spilarar. Algjörlega. Ég heyrði það reyndar daginn að þeir hafi spilað hluta af leik 5 vegna þess að einn af meðlimunum var upptekinn við að gera sér guacamole.
Segja satt. Ég veit ekki hversu satt þetta en það sýnir kannski eitthvað confidence-in í liðinu vegna þess að já, þú þarft ansi stórar hreðjar til þess að vera tilbúin í það að spila 5-6 en það náttúrulega svoleiðis að Haffi er ansi sterkur spilari sem að kannski flestir í íslensku senunni þekkja en við ætlum að taka eitt highlight hérna áður við tökum næsta map þannig að við skulum bara keyra það í gang. Já, og við erum mættir aftur. Liðin eru ennþá í örlítilli pásu og það er reyndar skemmtilegt tilboð sem að Hemd hafa lagt hérna fyrir kartöflur og þeir hafa boðið þeim að velja fyrir sig bæði hvaða leikmaður spilar hvaða ról og hvaða hetjur. Það er áhugavert en mér sýnist kartöflur ekki vera að taka beitunni og velja fyrir þá. En það hefði verið mjög áhugavert að sjá hvað hefði komið út úr því. Mér sýnist... Hvað segirðu? Algjörlega. Mér sýnist að kartöflur ætla að taka þetta á sínum forsendum. Já, það hefði kannski verið mörg lið sem að hefðu hugsað sér gott til glóðarinnar og búið til eitthvað skrítið og skemmtilegt komp fyrir til að spila en þeir virðast bara hafa sjálfstraustið í að gera þetta og það er bara eðlilegt vegna þess að það er eitthvað lið í þessari deild sem að getur svarað Hemd að þá eru það líklega kartöflur. Mikið rétt, mikið rétt. Þetta er rosalega spennandi. Það verður áhugavert að sjá hvað þeir gera hérna á defensinu í kartöflum. Algjörlega. Gaman að segja frá að Hanamura er japanska fyrir blómabærin eða Flower Village. Já. Bara svona fun fact fyrir því. Já, það er bara gaman að því og þetta er
heimabær Shimada bræðra eða hvað? Jú, Hanzo Genji, eins og þeir eru þekktir. Sjáum, það eru drekar hér og þar faldir á mappinu, yfirleitt í einhvers konar táknum sem að eru í rauninni tákn þeirra bræðra og sömuleiðis held ég að herbergi hans Genji sé á mappinu, er það vitleysaði mér? Ég er bara ekki viss. Ég þori ekki að fara með það. Mér finnst ég hafa heyrt það, en ég ætla ekki að selja það dýrar en ég keypti það. Nei, það er bara Við makkið. sjáum hérna að þeir ákveða að fara Sigma Orisa á defensinu með Junkrat til að setja pressu í tjókið. Já. Það er greinilega að spamma svolítið. Og já, Meatloaf, QRT fyrirgjöf er komin inn í staðinn fyrir hann Moonman. Og Haffikúl er núna á Echo og þeir eru búin að skipta ról, þannig að Haffi er komin á DPS í staðinn fyrir tankinn. Fes tekur eitt út hérna. Það er rotation upp á high groundið þar sem tankarnir eru hjá Hemd. En þeir eru bara tveir. Placeholder komin á point nær stórum húk á Meatloaf en nær ekki alveg að toga hann út af. Kartöflur virðast fyrir ágæti stöði hérna. Eða hvað? Annar krókur en aftur náður ekki fylgju vegna þess að Placeholder er svolítið bara einn þarna hægra megin. Þeir ná ekki að fókusa þar sem hann húkar en þarna nær hann loksins þriðji húki. Maður hefði kannski haldið að það væri hægt að læra aðeins hvað hann væri að gera og Hemd virðast hreinlega að vera að taka pointið. YZ er komin í hátt charge og var með damage boostið þarna og átti bara auðvelt með að hreinsa upp restina af liðinu eftir að krókurinn kom og pressan var byrjuð. Haffikúl komst inn í leikinn og Axel er farin á föruna hérna. En Brynkilius og QRT eru báðir konum með ult kartöflum megin á meðan að Axel, Eiddi og Haffi eru fannir að íta svolítið hart inn strax. Meatloaf lár þarna en leppur með skrekkinn. Placeholder er komin á point þannig að hann neyðir einhvern til að fara niður og snerta. Fes tekur því og fellur við það og Meatloaf kemur. Window kemur út en það gæti verið erfitt eða hvað. Þeir eru fáir. Ná pikki en missa einn á móti aftur og eru farnir að trykla hérna inn á point og Barasi kemur út og hreinsar á tankana og það er þá bara Fes sem er að koma úr spawni og hann er tekinn út og Auddi kemur á point og reynir að tefja en hann er tekinn líka og núna er þetta ansi erfitt fyrir kartöflur. Enda þetta komin að boltan. Pointið með boltanum að það eru mörg ult að koma hérna út frá Hemd og þeir ná að taka þetta. Dálítið erfitt fyrir andlegu hliðina hjá kartöflum að fá þennan skell í andlitið. 4:35 eftir. Já, það er mikið rétt, en þetta er ennþá hægt. Algjörlega og eins og við sáum að þá voru þeir ágætlega sterkir á attackinu og voru duglegir að bregðast við eins og við sáum. Fes skipti þarna á Ækimo til dæmis yfir í vidduna til þess að svara Placeholder sem var virkilega skemmtilegt og Endertat var grimmur og Auddi sömuleiðis og það er allt opið í þessu. Það er ekkert útiloka að þeir komi hérna og svari fyrir sig. Alls ekki og ég er ekki tilbúin að hætta að horfa á þennan leik. Þannig að þeir Mér langar algjörlega í meira þannig að það má kannski segja á þeim forsendum sé ég kannski hliðhollari kartöflum á þessu mappi en er nú kannski samt óhlutdrægur í grunninn. Já, það er eins gott fyrir því. Heyrðu, og þeir ætla að breyta til. Endertat er komin yfir á Winston. Já. Og Haffi er á Doomfist. Þeir virðast alltaf taka Orisa Hog á defensinu. Líklega til að reyna að komboa eitthvað pullinu og króknum og gefa Roadhog smá meira backup með þessum skildi á meðan að þeir geta samt sett pressu í tjókið með Orisunni. En Hemd halda sér að förinni sem gæti reynst erfitt fyrir kartöflur að svara með þessu line-upi. Já, það er eiginlega bara QRT á önunni sem getur gert eitthvað í þessu en þeir eru með, QRT er fljótur að falla hérna. Og það er mikil pressa á Meatloaf lár en þeir taka hins vegar Eidda og Haffa og refsa QRT. Þetta getur verið stórt. Þeir eru núna 2 yfir og langt í respawns. Brynkilius hins vegar tekinn
en þeir svara með að taka YZ og nú þurfa þeir að pússa hart inn á meðan þeir hafa þetta advantage í fjölda áður en að respawnin koma tilbaka. Haffi á leiðinni á Doomfist. Komin á pointið. Byrjaði að tikka og fá hérna fyrsta tikk. Sosa svolítið skrítin í stöðu hérna og tekin út. Annað tikk komið. Úf, kemur krókur á Udda en þeir ná ekki að fylgja því upp. En Axel nær QRT á miðan og Udda. Spurning hvort að Axel nær hugsanlega að bjarga þessu fyrir þá hérna. Þið virðist alltaf láta það vinna fyrir þessu. En þeir náðu. Allavega, og Axel í erfiðri stöðu. Það spurning hvort að, hann kemst nú líklega á pointi vegna þess að hann getur flogið. Og Fes tekin út af Haffa sem að býr til smá stakkir og þeir neðslega grúpa. Hefði kannski verið gáfulegt að reyna Haffi inni hættulegur hérna. En hann til þess að, ekki einu sinni koma sér út. Þetta bara til að vera áfram aggressífur og grófur. Hann aldeilis grófur þessi Haffi. Hann genginn á göflunum bara síns mér. Kemur stór krókur á QRT sem tekin út snemma og Brynkilius var tekin út rétt á undan þannig að þeir eru ekki með neina support hérna í kartöflum og þurfa að grúpa upp, þurfa að passa sig á króknum að meðan þeir bíða vegna þess að hann hefur reynst þeim afar erfiður. Placeholder búinn að landa mörgum krókum. Haffikúl fer út af mappinu, líklega ekki taktíst þar sem hann nýbúinn að skipta hetju, komin hér á Widow, nema hann hafi bara mist sjálfstöðu strax, nei hann heldur henni. Nano kemur inn frá kartöflum og þeir ná Axel og Primal Rage kemur út frá Endertat og Hænún frá Udda og hann nær YZ. Það spurning hvort þeir ná hreinlega að gera eitthvað. Eiddi svarar en Brynkilius tekur hann út á Mercy, Haffikúl tekur Fes. Stíft fyrir að skilja pointi eftir hana, þeir hefðu ná tikki. Já. En QRT virðist alltaf taka Það á. kemur út og slekkur algjörlega í þessu, Axel með risastórt play. Og það bara Endertat eftir, þeir hefðu náð tikkinu þarna, þeir hefðu bara haldið sig á pointinu. Og þetta var dýrt. hefðu kannski bara þurft að vera aðeins grófari og aggressífari til þess að nýta sér það að vera fleiri þarna. Þeir voru kannski aðeins of passífir og óöryggir. Ég veit það ekki. Kannski það vitleysa í mér, ég náttúrulega algjör vitleysingur sjálfur, en það mín tilfinning. Þeir ná hérna að hreinsa 2 upp á meður hennar grúpa sem ansi dýrt og þeir fara ansi gróft hérna að stíga allir niður, mæta þeim bara í þessu tjóki. Þeir ætla greinilega að fara alla leið í því að vera dónalegir hérna og svara þeim framalega. Og það kemur út graf sem að erfitt fyrir kartöflur að nýta almennilega vegna þess að Hemd fleiri og transið kom út hins vegar á móti því. En Hemd að nota ult, notuðu transið og að nota whole hog. En þeir alveg að ná að treyta þessu kartöflur. Konum með 2 pick stundum tíma. Axel farin í flank, Fes nær Eidda, þeir búinir að taka út 3. Ættu nú að geta pússaði núna, Meatloaf fer yfir á dífuna, þeir ætla greinilega að fara í aðeins harðara dive. Og Endertat reynir að drífa sig eða hvað, nei, hann hægir aðeins á sér. Greinilega ætlar að bíða eftir QRT á senninum. Fara eða Axel á förunni að velta vandræðum vinstra megin, en hann tekin út og Haffi svarar reynda með það að taka Fes út beint á móti. Endertat tekur Primal Rage og nær hann að henda ykkur út á hérna, eða hvað? YZ var rosalega nált þetta út af. En eiginlega bara bjargað af handriðinu. Og Endertat sjálfur út af. Þetta dýrt fyrir kartöflur. Já, það var kannski ágætt hjá honum því að þeir þurfa hvert að bíða. Já, hugsanlega það. En þeir hefðu hugsanlega geta reynt að kontesta pointið á meðan að hann var að valda þessum usla þarna vinstra megin. Já, jafnvel. En mér sýnist þér bara fyrir að koma stela einu tikki. Og Endertat komin að boltan aftur. Hann komin að boltan aftur. Og hann alveg á hælanum að Haffa. Brynkilius tekin út, það engin supportar kartöflu megin og Haffikúl reyndar en þá býð eftir respawni líka. Sosa ansi gróft og djúft inni hérna. En þeir virðast ekki vera að ná að refsa því. Immortality kemur út hjá YZ, hugsanlega fellur hann hérna eða hvað, nei. Sýnist hann nú ætla að halda lífi og Meatloaf missir Mac. Þetta rosalegt stakker sem þeir að ná hérna á þá. Eiddi hins vegar tekin út á móti en það erfitt að pússa inn núna. Og Auddi og Gluggi kemur út, Auddi var í grafi og QRT svaraði en þeir ná 2 pikkum hérna í kartöflum. Já, Fes algjör villina.
reyndar Þessi kemur headshot hjá honum. QRT fellur út hérna fyrir hendur placeholders og Auddi húkkaður, þetta erfitt. Það líka erfitt að horfa á þetta en þeir ná hugsanlega til að tikka eða hvað, nei. Endertat var lúmskur og var nálægt en tekin út og þeir þurfa að regrúpa einu sinni enn og eiga líklega bara 1 eða 2 push eftir. Nú verður þið að fara tilbaka, strákar. En þeir kommitta með því að nota bombuna og ná engum. Meatloaf snerti point, fær mekkið ekki tilbaka og þetta ansi erfitt. Þar sem að það Baras og Transcendence henda megin og Hólhawk að koma út og kartöflur eiga bara mines í næsta fæti að ég held. Og Hemd eru aftur fannir að pússa ansi hart inn í þá og virðast hugsanlega bara ekki eins og það leifa að komast á point hérna. Það smá barda í gangi vinstra megin þar sem að Brynkilius og Haffikúl etjast við. Haffikúl orðin lár en fær healing og Brynkilius þarf að lúta í læri hlut hér. Og þeir virðast bara alltaf spawnkampa þetta. Spurning hvort að kartöflur einu sinni komast út hérna. Endertat kominn aðeins fram. Já, svo virðist sem hann ætlar ekki að tilraun. Beinta point eða hvað, hann reynir að taka Haffa, tekur Haffa og tekur hann. Þetta geti verið stórt því að núna þurfa Hemd að snúa sér við og koma sér alla leið tilbaka pointið að Endertat Nei, og hugsanlega 2 fyrir það er 2. Þetta svakalegt. Barati kemur út og nær komast alla leið. Þetta var ótrúlega skemmtilegt að horfa á. Virkilega velspilaði kartöflum. Komust yfir í overtæminu. Vá! Þetta var ótrúlega skemmtilegt. Þarna fengu Hemda svolítið í hausinn að vera dónalegir og grófir og fara í spawnkampið. Það getur verið góð hugmynd en þarna með Endertat boltanum sem náði að fara og snerta og svo laumuðu aðrir 3 sér vinstra megin. Þetta var rosalega skemmtilegt að horfa á. Þetta var virkilega gott í þann. En núna hins vegar stendur þetta svoleiðis að ef að kartöflur ætla að eiga séns á að halda þessum leik áfram þá verða þeir að ná að halda fyrsta pointi án þess að gefa upp fyrstu 33% á meiri tíma heldur en maður hefur eðlilega. Venjulega hefur maður 4 mínútur, nú það 4:35. Ef að kartöflur ná því þá fer þetta map jafntefli og við förum í annan map en kartöflur fá ekki stig og það verður ennþá 2-0 í heildina. Ef hins vegar Hemd ná að taka þetta point eins sannfærandi og þeir gerðu áðan þá þetta hreinlega búið. Þannig að það til mikils að vinna fyrir kartöflur og ég held þeir verði ekki sáttir við að koma út úr þessum leik með ekkert stig. Nei, þeir verða ekki sattir á því. Pointinu. Það hættulegt en kannski minna að borga sig. Seta eins að pressu í tjókið. Þeir eru búin að koma Fes fyrir að Bastion. Axel og Haffikúl koma aftan á þeim. En Fes nær að taka Væseta. Þeir eru með Bastioninn sem ansi góður með Baptiste og Orisu. Immortality getur verið rosalega sterkt. Algjörlega, þetta samkallað bunkerkomp. Já, þeir eru með 2 skildi til þess að verja Bastioninn. Þeir eru með Baptistinn sem getur dissað út rosalega mikið. Sosa hérna skrítni positioni og lætur nánast pika sig. En já, þannig að og svo getur Mercy líka ressaðan, þannig að þetta mjög Bastion miðað komp sem þeir eru að spila og það virðist vera að borga sig í augnablikinu vegna þess að þeir eru unnu fyrsta fætið ansi samfærandi sem að Fes var eiginlega bara með öll killin. En fylgjast nú með placeholder, hann komin í baki á þeim. Það spurning hvort hann næri að gera eitthvað þar, hann á Hawk og ætla að reyna að húkka hann. Fes meiðist til þess að fæta sem Plymouth að kemur með húkið. Hann hittir ekki! Og hittir hann ekki. Fes út hérna. Axel náði að taka Brynkilius út en Fes svaraði með að taka Axel út. Og placeholder tekin út líka. Þetta var góð tilraun hjá honum. En ekki nóga góð. Haffikúl kominn inn og tekur Audda. En það erfitt hjá þeim að brjóta upp þetta point. Og pressan kemur með Moira-voltinu. Kannski erfitt að nýta það án þess að bíða eftir restina af liðinu. Immortality bjargar, en Genji Blade kemur út líka og þetta virðist hreinlega vera búið fyrir kartöflur hér. Þeir ná líklega ekki einu svona snerta þetta. Já, það svoleiðis.
Hemd tekur þannig leik 3-0 eins mikið og ég hefði óskað þess að fá að horfa á þetta lengur því að þetta var gríðarlega skemmtilegu leikur. Mjög svo. Staðreyndin er svo að þessi leikur er bara hreinlega búinn. 3-0. Sjáum hérna play of the game hjá Axel. Þetta er væntanlega Barasi sem að kláraði eina af sóknina þarna þar sem þeir náðu næstum tikkinu. Eða hvað? Nei, þetta er ekki það. Þetta er enn fyrr vel spilað þarna hjá Axel þar sem hann tekur hreinlega út 5. Virkilega vel gert hjá honum. Já, og þetta var spurning. Það er gríðarlega spurning. vel spilað hjá báðum liðum. Já, algjörlega. Og það er spurning hvort að við fáum einhver sko viðtöl hérna í gang eða hvað. Það reyndar virðist hafa komið upp smá reglubrot þar sem að Sosa breytti ról í miðju mappi. Þannig að það er spurning hvað gerist hér, hvort að mappi verður hreinlega dæmt ógilt eða hvað. Ég tók reyndar ekki eftir þessu gerast sjálfur en þetta gæti gefið kartöflum pínu litla vonarglætu. Við þurfum að sjá hvað dómnefndin hreinlega segir við þessu hér. Það er aðeins verið að ræða þetta hérna. Við gefum ykkur upplýsingarnar leið og þær berast. En hann sem sagt var support og fór yfir í tank. Sem að má ekki. Sem að má ekki. Hemd biðast afsökunar á þessu og segja hreinlega að hann sé ekki duglegur eða ekki vanur því að spila overall mikið og hafi bara hreinlega ekki vitað af þessari reglu. En hann segir hérna að hann langaði að spila Orisu af því hann vildi sjá hvað hún gerði. Sem að gefur kannski augaleið hversu mikið viðkomandi spilar óvart sem er greinilega lungin í first person shooter leikjum yfir höfuð vegna þess að hann hefur verið að standa sig vel samt sem áður. Það verður áhugavert að sjá hvað gerist hérna. Já, ég persónulega myndi vilja sjá mikið meira. Því að þetta er búið að vera virkilega skemmtilega leikur. Mín vegna má þetta alveg halda áfram. En það er meitt spurning hvort að þetta tekið til greina hversu mikil áhrif þetta hafði á leikinn. Ég veit ekki hvenær þetta gerðist eða hvort þetta gerðist á mikilvægum tímapunkti eða hvað og kannski á það ekki skipta máli því reglur eru kannski reglur, ég veit það ekki. En ég er ennþá bara í örlitlu spennufalli eftir að sjá kartöflur taka þetta rosalega rotation inn á point og hreinlega ná að svara. Já, ég er ekki frá því að þetta verði bara leikur vikunnar. Já, það gæti verið. Þetta var allavega virkilega skemmtilega gert. Já, mér finnst það. Og við bara bíðum spennt eftir því að sjá hvað gerist. Já, þú getur þetta að ringja sjúkrabíl því að ég er hérna alveg sko, ég er í algjöru falli. Já, skulum sjá hvort við fáum adrenalinsprautu. Nei, það hefur öru og augu áhrif, það er kannski ekki sniðugt. Nei, veistu. Slepptu því. Já, algjörlega. En hvað sér, hver hefur þér fundið svona, hvað hættulegastur í þessari viðureign hingað til? Sko, náttúrulega Hemd eins og það leggja sig, eru rosalega öflugt lið. En ég verð að segja að mér finnst Fes koma sterkur inn þarna. Já, heyrðu, það eru komnar nýjar upplýsingar. Þetta map var jafntefli og við erum að fara hérna í map 4. Það gleður mig að heyra. Ég vil sjá meira. Við skulum vona að Hemd lesi reglubókina aðeins betur næst og gerir þessi mistök ekki aftur. En við erum greinilega að fara að sigla hérna inn í 4. map. Og það er Escort. Og við bíðum bara spenntir eftir því að liðin velji. Eða kartöflur rétt að sagt velji í næsta map. En já, ég er sammála þér. Fes er búinn að stíga hérna skemmtilega upp.
og búinn að vera ansi sterkur. Og samaskapi Endertat virkilega góður að boltanum. Já, hann er að ná að halda þessu svolítið á lífi. Já, og koma sér inn á crucial moments. Algjörlega. Já, náða að stóla hann lengi á Eichenwald og náttúrulega þetta umtalaða moment þar sem að þeir ná að fara tilbaka á pointið þarna áðan, það náttúrulega bara, það var ótrúlegt. Jú svo. En við bíðum bara spenntir og vonum bara okkar vegna til þess að fá að horfa meira að kartöflur nái að svara eitthvað hérna á fjórða mappinu. Það væri gaman að fá að horfa á Quality Overwatch örlítið lengur. En þetta voru líklega bara heiðarleg mistök þarna hjá Sosu og kannski óþarf að vera veltunum meira upp úr því. En jafntefli á þessu mappi er niðurstaðan. Og það er ekki ennþá búið að velja hérna mapp. Við bíðum bara róleg og spennt. Og það er spurning hvort við hendum í á annað highlight myndband bara á meðan við bíðum og meðan það verið að ræða þessi mál. Já, það er kannski ágætt. Welcome to Junkertown. Initiating match. Jæja, við ákveðum að hætta við myndbandi vegna þess að spilararnir vildu ólmir halda hér áfram og mappið sem var fyrir valinu var Junkertown. Það verður spennandi að sjá hvort að kartöflur ná að klóra í bakkan hérna og nýta sér þessa himnasendingu sem það er fá hérna. Það verður virkilega gaman að sjá þetta mapp því að þetta er rosalega öflugt snæpirmapp. Já. Og mikið rétt fara placeholder og fes vitt og báðir. Já. Þetta verður virkilega spennandi að sjá. Þetta verður skemmtilegt og placeholder kannski kýtlar í puttana til þess að við að fá að svara fyrir sig því að hann tapaði þarna 2 1v1 matchups áðan. Náði hins vegar reyndar að hreinsa út allt liðið nema fes að ég held allavega annað, hugsanlega bæðiskiptin. Þetta verður gríðarlega áhugavert. Og við sjáum það að Endertat er að halda sér á boltanum og QRT er komin yfir á tank. Ég veist bara mjög vel á það. Á Reinhardtin, já, Endertat er búinn að vera skemmtilegur á boltanum. Og hann er komin í baki á þeim. Hann virðist að fara í placeholder. Úff, þeir fara bara grimt inn í þá, í hefnd, sem sagt, og íta kartöflum hérna aðeins aftur á bak. Axel fyrir tilbaka, þeir reyna að taka aftur, stór krókur frá Eidda á Audda, eins auðvelt og það er að segja, en þeir ná ekki fylgja upp á því og Endertat nær hérna pikki og tekur fyrsta dúelið og Auddi nær Ysetta og Hemd virðast þurfa að grúpa hérna aðeins upp. Endertat og QRT fara hérna grimt inn til að hreinsa Eidda upp, en á meðan þeir eru ekki með tank þá tekur placeholder Brynkilius og Haffikul Moonman og þeir eru ekki í kartöflum með neitt eftir á support og fes er tekið út líka.
QRT nærins verið að klóra aðeins í bakkan og taka Haffa út, en það er spurning, það er líklega ekki nóg, þeir þurfa líklega að grúpa hérna aðeins betur. Sosa fer aggressíft inn. Haffi sömuleiðis. Endertat contesta payload í örskamma stund, en ætla svo bara að fara á placeholder. Eiddi með annan húk og nær að klára það í þetta skiptið. Og Haffi finnur fes. Og QRT með pinnið á YZ. Hemd með örlitla yfirhönd hér, en þetta er þó nokkuð jaft eða hvað. Moonman er tekin út hérna. Kemur glugginn. Og QRT Placeholder kemur sér fyrir aftan hann. Það eru bara Brimkilius og Endertat eftir. En þeir eru að fá 2 úr sponni, báðar snæpirana, Auta og Fes. Fes tekur placeholder út aftur. Þetta er ræfari aldarinnar. Þetta er virkilega skemmtilegt. Og Fes tekur Sósu. Spurning hvort þeir ná að snerta þetta. QRT mættur, nærast. Kemur stórt sjattir á payload og drekar með. Og Mines, þeir ætla greinilega alls ekki að gefa þetta eftir. Eiddi er ótrúlega lágur og tekin út. Og þeir ná 3. Axel nær að svara með því að taka Fes út, en það er líklega ekki nóg, hann er komin ansi djúpt. Hugsanlega já, placeholder tekin út. Og Axel er í stökustu vandræðum inn í bakinu, en nær að koma sér upp á high ground. Og hugsanlega lifa þetta af, því að Haffi er komin með healið fyrir hann. Og Axel er komin alltaf tilbaka, það kemur út beat frá Haffa. En Kartablur er, Blade kemur út frá, Blade kemur frá Brimkilius til að svara því og Immortality Field og þeir taka hann út og Axel líka. Virkilega vel spilað hjá Kartablum. Fes hins vegar fellur fyrir hendi Haffa, en það skiptir ekki máli því þeir taka 2 í viðbót. Og Haffi er 1 eftir á lífi hérna við payloadið og svo eru nokkrir að koma úr sponni. Placeholder reynir að finna pick, nærði ekki. YZ er komin yfir á McCree. Axel nær, Endertat, gæti verið dýrt því að þeir gæti verið stoppað. Placeholder hins vegar tekin út. En Brimkilius svarar þessu. Og Axel stekkur inn. Og það er Moonman sem verður að líta í lægri hlut fyrir Sósu í Baptiste-duelinu. Og Hemd er að pussa og það er enginn að contesta payload. Brimkilius mætir, en þeir hafa ekki mikil svör hér. Endertat og Brimkilius einir á lífi nema Auti er að koma úr sponninu. Og fyrsti leggurinn er sigraður af Hemd hérna. Placeholder stígur upp á high ground og tekur Fes! Yes! Og YZ fer hart upp. Skemmtilegt stönn yfir skjöldin á QRT. No one can hide from my sight. Skjöldurinn er brotinn á QRT og Kartablur eru svolítið framalega hugsanlega eða já, allavega eru Hemd að pússa ansi hart á þá og valda þeim vandræðum. Axel er apinn á payloadinu, situr hérna í rólegheitunum, reyndar ekkert alveg rólegur, hann er búinn að vera að hoppa aðeins, greinilega aðeins á yði. Og Haffi er þarna djúft inn í Kartablu liðinu, en þeir eru ekki ná, þeir ná að hreinsa hann upp. Hugsanlega full grófur þarna. Og Eiddi tekur gravitonið og glugginn kemur út. Þeir svara með drekum og sjattir. Er það nóg? Endertat kemur Mines líka. Þeir ætla að leggja allt í sölurnar til þess að vinna þetta fight. Og virðast vera að því. Þeir gera það. Nokkuð örugglega, enda notuðu þeir fleiri ult. Hér í bak erum við með þetta er YZ. Já, YZ er í feluleik hérna fyrir aftan þá. Stönnar Brimkilius, spurning hvort hann er að hreinsa hann upp. Tekst ekki og Haffi Cool er tekin út, en YZ er ennþá í bak og þeir eru eitthvað að eltast við hann. Er einhver læðipúkaleikur hérna? Já, það er eitthvað slíkt, við getum þurft að fara að kvísla ef hann er að fara að henda í hænunni í bak, sem er nú ansi líklegt hann á ætla að leggja upp með. Haffi reynir að trufla Fes, gengur ekki. Út kemur hænúnið. Kemur YZ með! Og hann finnur brá! Hænún! Og þeir eru bara 2-2 og YZ! YZ er svakalegur! Hvílíkur maður hérna! Villimennska! Og þetta var svo skemmtilegt því þeir vissu af honum, vissu líklega að væri með ult, en þeir tóku augun af honum, hann náði að fela sig, kom tilbaka og hreinlega bara,
einsmanns lið, ekki alveg, en... Já, skulum ekki gleyma þessum skildi hjá Idda. Hann gerði hann kleift að gera þetta. Vissulega. Hann hefði líklega fallið ansi hratt og Axel náði pikki á sama tíma, en þeir eru byrjaðir að slást hérna aftur og Kartöflur konum með 2 á meðan að Hemd eru með 1. Hemd eru aðeins að bakka út og Endertat mænar payload. Immortality kemur út og Endertat nær placeholder. Spurning hvort að Eiddi sé out of position. Nei, líklega ekki. Allavega náðu þeir ekki capitalize á það. Það var svakalegur eftirgleikur hjá Axel og Endertat. Endertat var kominn ansi djúpt. Fes nær Eidda. Og Endertat verður nú ekki lengi tilbaka vegna þess að hann er á boltanum sem er með rosalega mikið mobility. Placeholder Fes hérna. Og Shatteri kemur út. Axel er fljótur að svara því með Primal Rage. Og drekarnir fljúa og ná reyndar Sósu og Endertat tekur placeholder. Það er spurning hvort að Kartöflur ná að svara þessu. Auddi fellur fyrir hendi Vaiseta. Spurning hvort að þið borið fram Vice og ég sé búinn að segja þetta vitast allan tíman. Vaiseta. En Hemd eru með 2 pick en Vaiseta hins vegar tekin að lífi. Þetta er mjög spennandi því þeir eru bara 30 sekundur eftir á klukkunni og Moonmen á glugga en sömuleiðis eru Hemd með 3 ult, kemur gluggi þaðan, báðir gluggar fljúa, Beat Hemdamegin og Hemd virðast ætla að ná að svara þessu. Endertat er að tefja þeir geti ítt, þeir náðu hreinlega ekkert að íta á meðan þeir voru að hreinsa þetta upp. Spurning hvort að þeir komast allavega með það í overtime hérna Kartöflur en Hemd er að ná að koma að loka metrana eða hvað. Fes er að trufla þá, hann er eins og fluga inn í eiran á þeim. Happy Cool kominn djúpt inn. Og nú eru Kartöflur allir komnir tilbaka. En Eiddi kemur með stórt beat til að svara Graviton-floksinu og Vaiseta með hænúnið. En þetta er trade fight og Endertat er enn á lífi sem að er alltaf vesen vegna þess að hann getur lifað lengi. Já, maðurinn rótramandi. Þetta er erfitt overtime og Kartöflur gætu verið að ná að snúa þessu hreinlega við og koma í veg fyrir að íta þetta leið og þeir virðast að gera það. Primal Lensi kemur út og þeir gleymir payloadinu og þetta gæti reynst dýrt ef að Kartöflur ná að fara alla leið. Já, þá förum við í annað round. Þá förum við í annað map. Annað map? Það er ekki að þér. Það er ekki einu sinni vegna þess að þeir fóru ekki alla leið. Nei, við kvörtum ekki við því. Nei, ég er sammála því. Það væri rosalega gaman að það yrði gerður alvöru leikur úr þessu og við færum hreinlega bara í 5 eða jafnvel 6 möpp hérna. Gæti orðið 6 vegna þess að við fengjum jafnteflið áðan eftir þessi óheppilegu mistök. Hemdar megin. Og Endertat heldur sér enn á boltanum og Fes ætlar að vera Widowmaker. En Moonmen hins vegar ætlar að vera Moira hér. Og ég gleymdi að minnast á það áðan að Moonmen sem sagt kom inn fyrir Meatloaf, fyrir þetta map að mér sýnist. En Eiddi er komin yfir á bolta líka og Axel yfir á Roadhog. Placeholder heldur Widow líka, þannig að Widow baráttan heldur áfram. Placeholder tekur sér skemmtilega stöðu. Hann er bárjátsplötu á miðjum vegg og er að horfa grimmdar augum á spawnið og ætla greinilega að reyna að ná snembúnu pikki hér. Virðist ekki vera að koma pikk í þetta strax. En þeir fá að pússa ágætlega óáreittir nema hvað Eiddi kemur og snertir þetta aðeins. Truflar þá, hægir á þeim, en Auddi nær Vaiseta. Við erum komið með bæði Hanzo-duel og Widow-duel sem er mjög skemmtilegt á þessu sniper heavy mappi. Eiddi aðeins að reyna að tefja payloadið með því að rúla sér inn, slamma og aftur.
En það ekki mörg kills að falla hérna. Haffi Kúláur, en hann alveg að komast í nano. Og Eiddi núna algjörlega að stoppa þær geti ítt í smá tíma. Og QRT fyrir að pelotinn Brimkilius. En núna eru killin að koma inn frá Hemd. Og það eru hreinlega allir dauðir hérna nema Brimkilius. Sem að kemur sér tilbaka. Hann kominn tilbaka, en en Kartabur fengu að íta ansi langt þarna í þessum eina bardaga. Og Endertat tekur placeholder. Endertat nær placeholder, Axel Virkilega nær flott play á auðvitað á honum. móti. Og hann fyrir Haffa, en slípaður. Það kemur stórt sjatter! Stórt sjatter! Stórt pinn! Ná Væseta en Mines koma út og QRT fellur um þeim. Axel Þetta staðar sig vel. spurning hvort þeir ná að pússa hart inn í hérna. Þeir eru ekki með QRT, en þeir ætla að geta nýtt sér þetta. Virðast ekki vera að taka þessu tækifæri og hreinlega biðu þetta af sér. Ég veit ekki hvort það var rétt ákvörðun. Hefðu kannski vilja fara harðar inn og nýta sér það hreinlega að vera einum yfir þarna. Útkoma dregarnir. Útkoma dregarnir, virðast ekki alltaf að finna neitt. Pelotið silast tilbaka og Fes fellur fyrir hendur Axels. Stórt pinn frá QRT en Væseta sýndist mér náða stönnan, ég ekki alveg viss hvað gerðist. Transið kemur út frá Sósu en Auddi finnur 2 og þetta virðist þarna að fara í átt að kartinum eða hvað. Já, Moonman og Brimkilius báðir með pick. Væseta einn eftir á lífi, Endertat að svara nei, hann kominn aftur, hann Axel, en hann pinnaður og tekin út með Eiddi fyrirgefiði á boltanum. Þannig að Kartabur ná að taka þennan legg. Spurning hvort ná að taka næsta líka. Haffi og Væseta báðir með ult og styttist í Axel og Eidda, þannig að það hænún á leiðinni. Spurning hvort að Fes með 2 pick hérna, 2 headshot á innan við sekundu, allavega ansi náldi, en hænúri kemur út og Fes fellur og nanoið fær Væseta sömu leiðis. Óhefnilegt sjartur hjá QRT. Búnir að svara fyrir þessi pick sem að hann fekk hann Fes, en þeir eru samt einum yfir, en virðast alltaf bakka út. Hendur gráðir og komin á high groundið og nær pikki og nú geta Kartablu pússað inn. Eða hvað, Hólhokki nær að finna 2, en þeir eru samt held ég alveg örugglega með, já þeir eru með töluvert advantage hérna. Placeholder reyndar tekur Fes en tekin út og þeir eru 3 á pelot. Koma Mines og Brimkilius anti-aður. En hann lætur það ekki á sig fá, býður það af sér og komin í fullt health. Og þeir halda ótröðir áfram hér í Kartablum. Stórt anti á Endertat og krókur í kjölfarið. Honum var pakkað saman þarna. Annar krókur kemur út, finnur engan. QRT reynir pinnið, slípaður á leiðinni og Eiddi finnur Audda á meðan. Stórt slam á Moonman. En Moonman færi pelotið. Þetta ansi jafn bardagi, en Hemd virðast vera að ná að klára hann eða hvað, já. Væseta, dálítið sterkur hér. Brimkilius og Fes Væseta, hvað að gerast? Þetta bardaginn endalausi og bæði lið búin að vera með yfirhöndina lengi til skiptis, en Fes loksins tekin út hérna og Hemdamenn líklega ánægði með það, en þeir ætla að nýta sér þetta Kartablumenn og fara hratt inn, taka bítið. Spurning hvort að þeir komast Placeholder með rándýrt forsmampina. Þetta virðist vera erfitt fyrir Kartablur. Þeir þurfa líklega að grúpa hér og það ekki nóg með það, en Hemd eiga 4 últi viðbótar. Hins vegar eru Kartablur með 4 líka, þannig að ef þeir ná að grúpa hérna almennilega upp, sem þeir virðist ekki vera að ná að gera, forsenda transið út, en þá gæti verið ansi stór bardagi á leiðinni. Auddi nær placeholder. Viljið þið ekki bara grúpa upp hérna og ná almennilega að fæta þetta? Mines koma út og þeir ná svo, nú pússiði inn Kartablur.
með 2 picks. En Fes reynda fellan á móti, YZ með high groundið og Axel með Hafnar, dýpina á endur tatt. Nano Og á hannúnið, en þeir eru að íta. Placeholder er 1 að kontesta og nær ekki að stoppa þetta mikið. Kemur Axel út. stoppar tjatterið. Það kemur sjattir en það nær ekki að tengja. Vegna þess að hann er tekin út í mildtíðinni, Mines koma payload en virðast ekki hafa fallið alveg nógu mikið yfir það til þess að komi veg fyrir að hann geti snert það og kartöflin neðast til að bakka út en hafa bara 10 sekundur. Við gætum verið að sjá lok þessa leiks hér. Við sýnist að Brynkilis ætla að gera allu. Nei, hann kemst ekki inn. QRT, þeir ná ekki að snerta og nú er leikurinn búinn. Ég held að þeir fái því miður ekki aðra svona himnasendingu eins og áðan. En gríðarlega skemmtilegu leikur og gaman að sjá þessi duels sem er í gangi hérna. Já, þetta var mjög spennandi leikur. Þetta var virkilega spennandi leikur. Og hérna fáum við að sjá þetta rosalega play. Hann laumupúkaðist mjög lengi en það borgaði sig því að náða að stoppa þá og kom í veg fyrir að þeir myndu ná að íta þess alla leið. Og það er spurning hvort að við fáum einhver viðtöl hérna í lok leiks. En þetta var gríðarlega skemmtilegt og bara ótrúlega gaman að fylgjast með þessu. Og það er þá ljóst að Hemd eru í efsta sæti deildarinnar og hafa ekki ennþá tapað mappi. Þeir hafa aldrei fengið að móti þessi stig sem er ansi sterkt og það verður erfitt ef að kartöflum tókst það ekki þá verður það erfitt fyrir önnur lið að svara þessu en það eru nú mörg lið sem eiga inni möguleika á að gera þetta. Algjörlega, en það verður erfitt. Ég er bara að segja það verður ekki auðvelt. Já. Ef að þessi leikur er eitthvað að dæma eftir, þá held ég það. Það er allavega alvöru challenge að reyna að svara þeim. Og það er bara spurning, mér sýnist við ætla að fá viðtöl. Og þá bara bíðum við spenntir eftir því að fá fyrsta viðmælanda. En þetta er búið að vera gríðarlega skemmtilegu leikur, þó að Hemd hafi kannski sýnt ákveðna yfirburði, þá komu kartöflur samt sterkir inn og komu með skemmtilega takta. Rosalega mikið að skemmtilegum plays í þessum leik. Og það er eiginlega ekki hægt annan að dást að því líka hvað þeir einhvern veginn voru duglegir að halda áfram að svara og að koma sterkir inn þó að það væri erfitt. Þú veist, Hemd kannski taka mappið á að taka með mikinn tíma eftir sem að það er alltaf pínu erfitt fyrir hausinn, en þetta gekk ágætlega. Já. En það er spurning hvort við fáum hérna inn fyrsta viðmælanda í viðtal. Já, Fes er mættur, velkominn. Hæ, takk. Hvernig er hljóðið í ykkur eftir þennan leik? Já, það gæti verið betra sko. Það gæti verið betra, þetta var erfið barátta. Já. En þú átti nú persónulega mjög skemmtilegar og góða rispur á Vitó og náðir svolítið að svara placeholder. Já, takk fyrir. Við höfum virkilega gaman að því að sjá það og hérna, en það er spurningin mitt svona vissulega mikil vonbrigði að missa hérna tækifæri til að komast í fyrsta sætið fyrir ykkur, en spurning svona hvernig er stemmingin í liðinu? Er hausinn pínu niðri eða? Já, mórallinn aðeins lægri en vanlega núna því við út af þessari nýju COVID-bylgju þá gátum við ekki allir hist í aðstöðunni sem við höfum aðgengi á hjá í Fylki. Já, þið eru undir íþróttafélaginu Fylki og eru með aðstöðu þar sem þið spilið almennt saman. Já, það er rétt. Þannig mórall var aðeins lægri en vanlega að því við vorum að spila allir bara svona heima. Já, það er að setja strikið reikningin líka. En þið með eiga það, þetta var virkilega vel spilað. Já, takk fyrir. Það var skemmtilegu leikur að horfa á. Og eins og ég var að segja hérna áðan, rosalega mikið af momentum í þessum leik. Já, það var það sko. En hérna, já, ég vænti þess með að þið gengi ykkar markmið í mótinu sé kannski svolítið að reyna að komast upp í efri deild eða hvað. Ég meina þið voru með umspilsleikinn og hann fór því miður ekki ykkar megin á þessu sinni og þið eru sterkir contenders í að komast að minnstakosti þangað aftur, hugsanlega komist í útsláttinn og náið þá
hugsanlega einhverjum skemmtilegum niðurstöðum til að eiga séns aftur. Er það svona stóra markmið hjá ykkur með þáttöku í mótinu núna? Já, ég held það sko. Það bara mið á toppinn og sjá hvað gerist. Algjörlega. Já, það alltaf gaman þegar menn mæta og ætla bara að vinna. Já. Algjörlega. Hvernig þið spenntir fyrir næsta leik? Já, við bara dustum þetta á okkur og tökum bara næsta leik með Stormi, sko. Já, einn leikur í einu. Já, þetta bara svona. Ég held reyndar meiri segja að þið eigið næsta leik á móti okkur, þannig að það verður ansið skemmtilegt. Já. En hérna, svona, ég með langar að spyrja kannski að lokum, svona, fyrir ykkur, þú veist, hver var að valda ykkur mestum vandræðum í hinu liðinu? Já, það var örugglega bara Hafið þegar hann var að spila tank, sko. Já, þegar hann var á boltanum eða? Já, það var svona aðal og líka Widowið, það var líka alveg. Já, en þú svaraði því skemmtilega með því að hreinlega bara taka Widow sjálfur og reyna svolítið að taka málinn í einu hendur og það var mjög gaman að sjá. Algjörlega, þetta var bara Widow duel aldarinnar. Takk fyrir. Þetta var virkilega skemmtilegt. Heyrðu, ég bara óska ykkur áframhaldandi góðu gengi þó að niðurstöðnar hafa kannski ekki verið ykkur í vil í dag, þá eru náttúrulega búin að vera gríðarlega sterkir í þessu móti og ég býst ekki við öðru en það verði það áfram, þannig að ég bara óska ykkur áfram góðs gengis og bara takk hérlega fyrir skemmtilegan leik í kvöld. Já, takk. Takk sem þess bara. Það er spurning hvort við fáum hérna einhvern úr Hefnd líka. Já, góða kvöldið. Halló! Og hér eru þið mættir 2. Yes, sir! Velkomnir. Þið eruð hverjir? Eiddi og... Sósa. Og Sósa. Kongandi sjálfur, eins og maður segir. Já. Virkilega vel spilað og hamingju með sigurinn. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Þetta var virkilega skemmtilegu leikur að horfa á. Hvernig er stemmingin í liðinu eftir þetta? Bara fínasta sko, ég heldur enda að... Þetta er bara svona same old sko. Þannig að Pínar að uppáhalds ísbúðan er að loka en... Úf, meiri vissinni. Já. Jæja, það kannski bara vinna hraðar næst. Já, það situr á Haffa sko, við erum á baki hans. Náttúrulega að Sósa vissi ekki, hann kannir náttúrulega ekki á tölvuleiki sko, þannig að... Já, bara óheppilegt sko. Já, það var óheppilegt, en þið voru nú... Áttu ekki í miklum vandræðum með að svara því og gera bara það sem þið voru búnir að vera að gera og það gekk bara gríðarlega vel. En þá var spurningin, var það þess virði? Hvernig var Orisa? Ég bara fann út hvað bildin gerði og skipti hetju eftir það. Já, ok. Svoleiðis. Fíla hann ekki sko. Já, ok. Þannig að þetta var, ef þetta hefði farið þannig að Kartöflur hefði unnið þetta mapp og þið fengið okkur stíð út af þessu, það hefði kannski ekki verið þess virði vegna þess að þetta er ekki kannski þín hetja. Já, ég myndi samt alltaf bara setja sögin á Haffa frekar sko. Af því að hann var ekki búinn að gefa þér nú gott röndan á því hvernig reglurnar eru. Nei, bara, þú veist, ég er bara þátttakandi sko. Ég mæti hana bara og tekið rólega og bara kveikja á streaminu og... Já. Haffi sér Þið eru svolítið bara að gera þetta fyrir Haffa. Já, ná svo bara svo að hann þurfi ekki að spila einn. Já, náttúrulega greiða á enga vini sko. Já, ég skil. Og hann þarf einhvern veginn að komast upp í efri deild þar sem hann á heima, þannig að hann fekk bara svona sína nánustu til þess að veita sér smá aðstoð. Já. Það er minnst að mála hjálpa honum sko. Hann er alltaf, við þurfum alltaf að rukka hann 2 og 5 fyrir hvern leik. Hann er svo ógeðislega toxic náðungi, það er ekki hægt að spila með honum sko. Já. Ég á reyndar erfitt með að trúa því, en mér langar að spyrja ykkur, hvernig svona, þú veist, já þið segið þetta, þið komið hérna inn svolítið kannski bara til að hafa gaman, spila með Haffa sem er ógeðslega góður í þessum leik og allt það, en eru þið með svona einhver markmið í mótinu, þú veist, er fókusinn reynum að komast í efri deild, er þetta bara höfum gaman eða þú veist, er eitthvað markmið? Já, bara mæta og keppa sko, ég held að það var ekkert mikið pæling á bakvið þetta, ég veit ekki alveg hvað þeir vilja gera en... Við náttúrulega heldum að þetta myndi vera svolítið erfitt mót sko, en svo víst er ekki, þannig að við verðum bara að halda áfram og sjá hvar veggurinn liggur, eða er eitthvað veggur, ég efast nú það samt. Þannig að ef þið farið upp í efri deildina þá ætlið þið bara að halda áfram að reyna að klifra upp hana í næsta sísón? Já, þetta er samt mjög einfaldur leikur, en hver veit hvort það verður eitthvað mikið klifur í gangi.
Já, við sjáum til. Hvernig hvernig er stemmingin fyrir næsta leik? Hverjum eru að spila á móti næst? Það held ég að sé, ég get bara svarað þessa spurningu, það er já, það eru draugar. Já, ég svo sem græti ekkert mikið að vita en ég held að það var fínt að mæti leikinn og bara taka þátt maður. Já. Ég er búinn að vera að æfa með Torbjörn mjög mikið sko, ég spreyja sósun yfir það og... Ég sá það. Já, play of the game hann á hvað var það, Hanamura eða? Já. Hvað var það? Nei, það var Ilios. Það var á Ilios, já. Pista Já. og ymmit á Já, Lighthouse. það er sósan með sósuna. Já, ég spreyja sósunni sko. Já, er það pælingin? Þú ert að spreyja sósunni, en segi mér, hver í hinuleginu var svona vald ykkur hvað mestum vandræðum? Hafa gæran á Vitó, ég veit ekki hvað hann heitir. Ég er náttúrulega svo bolt, ég hef ekkert mikið... Það er alltaf pirrandi að spila á móti boltanu líka sko, þetta er eitthvað mjög skrítinn champion sko. Algjörlega. Já, spennandi að fylgjast með Placeholder og Fes berjast yfirhundina. Já, bara dominance, ef svo má orðið komast. Já. Maður myndi halda að Danni væri betri að, hvað heitir hann, Nakli eða Placeholder eða hvað sem hann heitir. Maður myndi halda að hann væri betri að vita með hvernig hann talar en svo verður það ekki verið þannig. Já, þetta var allavega, Fes ná allavega að taka hann út þarna nokkuð samfærandi í nokkuð skipti og þetta var alveg spennandi og skemmtilegt. Já, þetta lítur alltaf eitthvað út þegar nokkur en Vitó, sko, við erum alltaf að væli honum. Já, ég kannski tef ykkur ekki lengur en ég svona, já, bara þakka ykkur kærlega fyrir skemmtilegan og viðburðarlíkan leik og bara gangi ykkur áfram vel. Já, bara frábært málefni. Gaman að þessu. Já. Heyri, bara takk fyrir komuna. Já, blá. Já, við förum þá bara að segja þetta gott hér í kvöld. Á morgun eru svo böðlar að spila við bölvun hér að ég held á sama tíma á sama stað. Svo það verður gaman að renna við og fylgjast með þeirri viðari sem verður líka mjög spennandi. En já, við vorum kynarnir ykkar í kvöld og við erum sem sagt Bjartur Hafþórsson eða Sakila. Og Sævar Snorrason eða Asetja. Og við þökkum bara kærlega fyrir okkur í kvöld og bara ótrúlega gaman að vera með ykkur. Og kannski svona að lokum megið þið alveg henda í tjattið hver ykkur fannst vera MVP í þessum leik. Svona meðan að... Já, það væri gaman að fá það. Meðan að við siglum þessu heim. En já, við þökkum bara kærlega fyrir okkur og hlökkum bara til að fylgjast með framgangi mótsins á næstu vikum. Takk kærlega fyrir okkur. Fyrir.